Ouais. Bah, je peux pas savoir en fait, c'est parce que c'est pas les langues. Ouais, c'est à peu près ça quoi. C'est... Ouais, voilà, c'est ça. La plume et le brise-glace, you know. Bientôt dans tes away. Toto, Lulu, Yanou. On est bien là ou pas, t'sais? On est bon, on est bon. Ça me rappelle quelque chose. Bah, concentration. Je préfère un petit chalet, un poêle à bois qu'une vie de Burj Khalifa. Et même au 130e étage de la Burj Khalifa, je gravirai les monts sans Otis. Bande de feignasses, bientôt y'aura des escalators à Cannes. Je combattrai mes peurs, le vertige d'être seul. De mes propres mains, comme Alain Robert. La vie au bout des doigts, toucher un bout d'étoile et risquer de finir fracassé sur un enrobé. Je vous laisse vos buildings, vos gratte-ciels, vos vents freluches, vos bracelets. J'espère juste coudoyer des francs frelus. Je pouvais faire une poignée de main que la soie d'une épée. Rompre le pain sous la voie lactée d'un été. Ah, des chromosomes à l'air libre. J'apprends mieux des hommes que de leurs livres. Débranche ta petite lucarne, la vie c'est tellement vrai. Un billet de train, un aller simple, ailleurs c'est tellement prêt. On a peu de discussion de la météo au sport. Je m'en bats les couilles si Manchester va revenir au score. J'adoucirai mon attitude à 1000 mètres d'altitude. Voir mon petit poussé bien loin d'un tas de bitume. Et la moiteur d'un studio à part Dieu. En centre-ville, je crains tout le monde à part Dieu, je crois. Je suis plus fait pour les feux rouges, les fanfarons, les airs farouches, les fanfares et les baroufs. Je baroute, je croise les doigts pour que mon aigreur ne prenne pas le dessus. Risquer de perdre la tête comme cette lèvre que je décapsule. Si je te dis à la voyure, dis-toi bien que c'est pas sûr, non. Mon mur porteur a pris pas mal de coups de massue. Un spectacle au pinacle, comme un saut d'ange dans le vide. Des choses étranges dans le bide, une fin de journée orange sanguine. Alors je m'accroche à ce que je peux, mes rêves ne lâcheront jamais prise, quoi que ça me coûte. Sur un cadeau, ne colle jamais le prix. J'accepte ce que la vie m'offre, ça fera une pierre de moi. Oublie que tu morfles et suis ta morve d'un revers de main. On verra bien demain, après tout nous sommes en vie. Pourquoi ce sérieux, pourquoi je parle tout seul à ce demi. À moitié plein, à moitié vide. J'évite évidemment me faire appeler par mes démons, mais jusque là je suis trop lent. Escalade de violence, la vie n'est qu'une paroi abrupte. Pas mal de potes se sont évanouis dans la brume. Y'a plus de réseau quand tu t'approches de la galaxie d'Andromède. Et c'est bien mieux que vous qui captez de chi assis dans le tromé. Mais laissez-moi rejoindre mon petit refuge. Un télésiège, un tire-fesse, on fait partie de ceux qui refusent. Vos soirées hype, sans goût comme des baguettes de champ. Vos coupettes de champ pour une cueillette de champ et un soleil couchant. Le choix est vite fait, fond de whisky, un peu de ski de fond que je traîne comme un husky. Toutes les légendes du Bigfoot, l'oxygène est si rare pour une vue à couper le souffle. Je croyais éternel, mais goutte à goutte mon stalactite fond. À chacun son Everest, je laisse en centre-ville là où aucun poisson n'est vrai, là où aucun poisson n'est vrai. J'ai vu encore hier descendre là où ils se bouffent entre eux à la station. Cordillère descende. Je te résume ce que les types font. S'écartant du sentier de terrain, escarpé sous escarpin. Opéra vertical, en fait je préfère le sommeil. Je rappe toutes ces chaînes là où la haine atteint des sommets. Vinyle de balavoine devant mon poêle à bois. Non, ça moelle et de la poire à boire. Un petit caca de la coigne et de la poigne. Je continuerai mon ascension sans vous. Juste en petit comité, goûter aux sensations sans nom. Que c'est bon quand les choses glissent sur la tyrolienne. Comme faire skier sa paume de main sur des jolis reliefs. Le strict minimum, une laine polaire, un fait-tout. Une paire d'inquiètes, un panneau solaire, un album photo. Tout le contraire de la silhouette d'un petit homme très mince. La sapinette pour fuir les symptômes d'un delirium très mince. Le monde s'accroche tenu par qu'une phalange. Des chances vu que les prix grimpent comme Patrick Edlinger. En ton loup de chaud, Bukowski, un départ d'avalanche. On rappe quand ça nous chante, en fait on se fout du studio et de l'ingé. Voilà les conséquences quand deux montagnes se rencontrent. C'est bon j'arrête, j'ai pris une tête comme ça. C'est le peur à sa rencontre, on m'a tes projectiles. Puis au fait, on s'est pris pour qui. Je rêve d'autre chose que de la musique, c'est pas mon projet de vie. Allez salut, je me mets au vert. Tu nous trouveras sur les hauteurs, du dénivelé et une rivière. Il en faut peu pour un rêveur, face à nos peurs y'a tout à refaire. En théorie, c'est pas le fait de tomber, mais de risquer de sauter qui me terrorise. Là, là. Toto et Lulu, Yanou, c'est ça hein. C'est la plume et le breeze glass, you know. Ça pique quand tu sais bien, ouais. Elle va passer. Yo. À la recherche du temps perdu, je n'ai goûté qu'à une madeleine rassis. Depuis je traverse des plaines avec des peines par-ci. Un jour je trouverai des réponses comme Peter Falk. Sans brailler des chansons d'amour sur fond de guitare folk. Que dire de plus à part que je me cherche moins. Du coup je me connais mieux, mon oiseau bleu se perche loin. J'ai brisé les fenêtres mais je voulais pas te couper. Désolé pour les éclats de verre dans chaque couplet. Merci aux proches et à mon single malt. J'serai jamais des têtes d'affiche qui sortent des singles fades. Prêt à disparaître comme Yukio Mishima. Un suicidaire en centre-ville d'Hiroshima. Je n'ai des dialogues creux avec des murs muets. Et je n'attends qu'un signe comme un futur curé.
compte les heures en attendant que tout saute. Pratique un art naïf et signe Henri Rousseau. Pierre belge baignée de manioc. Relire Mallarmé sur fond de menu et baroque. Pense que la forme des nuages n'est qu'un prétexte. Un storyboard divin pour nous faire gober le reste. L'œil malicieux de la brune station Croix-Rousse. 10h44, un lundi matin, d'humeur farouche. Allume une cigarette menthol imaginaire. Le temps de la fumée, je connaîtrai par cœur Apollinaire. Tous daltoniens, pareil qu'on rêve en sépia. Mec, ne fais pas tes lacets et affranchis tes pas. Se trancher les veines au rasoir d'Occam. En attendant les soldes sur quelques flammes d'occasion. La vérité peut bien aller se faire voir ailleurs. On a chacun la nôtre ici et on n'est pas garreur. Paniquer ta mère n'est qu'un poncif, dis bien. Je sais frère, je dis rien mais je le dis bien. Triste, cette manière de digérer nos vies. Plutôt que goûter au bonheur, on allégeait nos rires. Y'a que les fous pour oser viser l'hégémonie. Pour mieux qu'elle touche au but, on a piégé nos rimes. Les remords s'achètent-ils dans des boutiques souvenirs? Sème des cailloux pour être sûr de ne jamais revenir. Me raccroche à l'écriture, je ne compte que sur mes doigts. Un ange déchu ne tombe que sur des toits. Notre aventure commence à chaque seconde de plus. Tout à refaire comme un vieux qui rate le bus. Et c'est la vie et c'est tant mieux. Et c'est tant pis pour l'abruti qui ne sait qu'être envieux. Boulot métropolitain et quelques lignes de Verne. Un peu de studio et quelques signes de peine. Que l'on combat avec des instants de grâce. Tout en évitant les instants de grâce. Et je me sens bien comme après l'amour. Le soleil sur mon visage, l'orage a pris la mouche. Nos espoirs s'endorment là où on les pose. Je suis en grève donc me fous du train où vont les choses. Soyons clairs, je n'ai même pas d'avis précis. À part la lutte intérieure, le reste se déprécie. Puisque le chemin est interminable. Parcours le hiking dans un bar minable. Tout égaré dans une guerre d'hoplite. Je voudrais être héros dans un Jean-Pierre qui me souvient d'être vivant lorsque je fous la terre. M'entoure d'évidence pour qu'il me foute la paix. J'ai mes passages à vide comme un Nietzsche 1. J'essaie de me relever puis je vis ces riens. Qui font de la vie un morceau de miracle. Qui font de l'ennui un morceau de mirage. On avance toujours comme on peut. Sache que les larmes n'ont jamais rien d'honteux. Nos solitudes peuplées demeurent irréductibles. Sourire à l'avenir c'est être indestructible. Et il y aura des moments noirs. Cette sensation de perdre